الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kekasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pagi ini kita akan kembali melanjutkan atau meneruskan kajian kitab kita tentang adab dan akhlak daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid darain. Allahumma amin. Faslun wa yanbaghi alla yata'azama 'ala al-muta'allimina bal yalinu ilaihim wa yatawadha'a lahum. Faqad jaa'a fi at-tawadhu'i li ahadi an-nasi ashya'u kathiratun ma'rufah. Fakayfa biha'ula'i alladhina hum bimanzilati awladihi ma'a ma hum 'alayhi min al-ishtighali bil Qur'ani ma'a ma lahum 'alayhi min haqqi as-suhbati wa taraddudihim ilayhi. فقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال لينوا لمن تعلمون ولمن تتعلمون منه. Suatu fasal yang menjelaskan tentang bahwa seorang guru tidak boleh sombong kepada muridnya. Sebab murid itu adalah anak kita lah, macam anak kita. Dan boleh jadi murid itu kelak akan menjadi orang yang lebih alim, yang lebih soleh, yang lebih baik dibandingkan gurunya. Oleh karena itu seorang guru tak boleh sombong. Wa yanbaghi alla yata'azama 'alal muta'allimin, dan selayaknya sepatutnya seorang guru tidak boleh sombong dan angkuh, bongkak kepada murid-muridnya. Walaupun mungkin kelihatan
Ya, terlihat murid-murid mereka atau murid-murid dia itu biasa-biasa, mungkin miskin. Ya, pakaian pun lusuh misalkan. Tak boleh. Atau mungkin murid itu bebal. Bebal itu artinya otak dia tumpul lah macam tu. Dijelaskan sekali, dua, tiga, tak faham-faham. Nah, seorang guru tidak boleh menghina, tidak boleh menganggap bahwa murid itu nggak bisa apa-apa. Karena memang menuntut ilmu itu kan proses, dan kefahaman itu Allah yang anugerahkan kan, Allah yang berikan, Allah yang hadiahkan. Dan kefahaman itu akan datang tepat pada waktunya. Mungkin bukan hari ini, mungkin 1 tahun akan datang, 2 tahun, 3 tahun, wallahu a'lam. Yang terpenting saat ini adalah kita mencoba terus belajar. Ya, dan tetap berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan yang terbaik kepada kita. Jadi kita tidak perlu dipusingkan atau tidak perlu terlalu membuang-buang waktu kita memikirkan tentang mengapa kita tidak faham. Belajar aja. Yang penting kita belajar sesuai dengan aturan para ulama. Para ulama berkata adabnya seperti ini, niatnya seperti ini, caranya seperti ini, kita ikuti aja. Adapun faham tidak faham itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Dan tujuan kita belajar itu bukan untuk faham sebenarnya. Tujuan kita belajar itu mengaji adalah untuk ta'abbud. Ubudiyah kita kepada Allah. Bukti penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Menunaikan perintah Allah. Dan dalam menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala ini kita harus betul-betul dengan ikhlas hati. Dengan adab dan juga dengan cara-cara yang memang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Adapun berkaitan dengan hasil itu urusan Allah Subhanahu wa taala. Allah kasih faham, alhamdulillah. Allah tidak kasih faham, ya enggak apa-apa. Ya, tetap kita dianggap sebagai seorang hamba yang telah menunaikan kewajiban kita menuntut ilmu. Nah, ketika seorang murid kita misalnya otaknya tumpul, ya enggak apa-apa. Biarin aja, tetap doakan, tetap berikan semangat, tetap motivasi dia, ya, tetap berharap baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kiranya suatu kelak nanti dia akan menjadi orang yang berguna, dia menjadi orang yang alim, yang soleh. Itu saja sebenarnya tugas kita sebagai seorang guru. Ya. Karena memang dalam dunia pendidikan biasanya pengalaman saya. Anak-anak yang agak bebal, maksudnya yang otaknya agak bebal, ya, agak tumpul lah. Biasanya ya, sifat sabarnya lebih tangguh dibandingkan orang yang pintar. Maksudnya dia lebih sabar. Seperti itu. Dan ketika kami di ma'had dulu, di pondok lah, banyak sebenarnya sahabat-sahabat yang lebih pintar dibandingkan sahabat yang lain. Yang memang sebelum mereka masuk ke ma'had, ke pondok kami dulu itu, mereka sudah lancar baca kitab gundul. Ya. Di antara mereka juga ada yang sudah banyak hafalan Qur'annya. Jadi ketika mereka masuk mendaftar di ma'had itu melihat tingkatan pertama pelajarannya pelajaran yang rendah sekali, sangat rendah, ya dia nggak masuk. Dia nggak mau datang dengar gitu. Dia memilih kegiatan-kegiatan yang lain. Dia menganggap enteng lah seperti itu. Dan pada akhirnya ternyata di akhir tahun yang menonjol itu adalah orang yang pada awalnya bebal. Pada awalnya ya kelihatan biasa-biasa saja, tapi dia sabar. Datang tiap hari. Itu pun terkadang datang tidur. Karena dia nggak paham kan, orang yang nggak paham itu terkadang ya karena nggak paham ya kebawa ngantuk seperti itu. Tidur, tapi tiap hari dia datang, rajin datang. Bahkan terkadang guru belum datang dia sudah duduk ya menunggu guru. Itu luar biasa. Dan pada akhirnya mereka itulah yang menjadi orang-orang depan yang berhasil dalam pendidikan. Adapun tadi yang pinter, yang sudah hafal ini, hafal itu, sudah lancar baca kitab kuning, kitab gundul, ya memang lulus juga, tetapi nggak menjadi apa-apa di masyarakat.
Maksudnya keberkatan ilmunya itu kurang. Nah, ini sebagai nasihat bagi kita semua, agar sebagai seorang guru jangan menghina, jangan merasa sombong, jangan menganggap enteng murid yang kelihatannya ya biasa-biasa saja. Karena ketika mereka masih belajar itu kan proses. Kita tidak boleh menilai sesuatu ketika sedang dalam proses. Biarkan aja dulu mengalir, ya, berjalan seperti apa adanya. Nanti di akhir atau penghujung tahun baru akan nampak. Proses itu bukanlah sesuatu yang boleh kita nilai. Namanya proses, ya proses kan. Seperti yang terjadi pada Sayyidina Al-Imam Ibnu Hajar radhiyallahu ta'ala. Pada awalnya beliau adalah orang yang otaknya memang bebal. Tumpul lah kayak gitu. Puluhan tahun beliau belajar, hanya mampu menghafal beberapa surat-surat pendek saja. Surat Al-Fatihah, demikian juga surat Qul Huwallahu Ahad, Al-Ikhlas, dan beberapa surat pendek. Ya. Tapi beliau rajin datang talaki, berjumpa dengan guru beliau, dan sangat tekun lah. Tapi itulah, otak beliau pada awalnya nggak mampu menampung ilmu itu. Ya. Beliau dengar, lupa. Nggak faham, lupa nggak faham. Sampai setelah beberapa puluh tahun menuntut ilmu, orang tua beliau mengirim surat meminta agar beliau segera balik kampung atau pulang kampung kalau dalam bahasa Indonesia, untuk mengajar lah, karena udah berpuluh-puluh tahun belajar kan. Lalu beliau sowan datang kepada guru beliau meminta izin, "Syekh, keluarga saya mengirim surat meminta saya agar segera pulang sekarang juga." Kata guru beliau, "Oke, nggak apa-apa, silahkan pulang aja, silahkan." Lalu beliau berkata, "Bagaimana saya mau pulang? Saya nggak paham apa-apa." Kata beliau, "Karena kamu mau pulang, ya pulang aja, silahkan." Ya, karena guru beliau telah memberikan izin, ya beliau pulang, membawa seluruh kitab-kitab beliau. Beliau banyak kitab tetapi nggak paham isi kitab itu. Beliau bawa, zaman dahulu kan nggak ada penginapan ya, nggak ada homestay, nggak ada hotel lah, tengah padang pasir. Beliau jalan sambil berpikir, risau juga lah kan, nak jumpa dengan masyarakat, tapi rasa diri tak seberapa paham, tak paham langsung tentang agama walaupun telah mengaji berpuluh-puluh tahun. Sampai suatu saat, ketika sedang dalam perjalanan, tiba-tiba saja gerimis, ya hujan turun. Beliau berpikir, wah ini mau berlindung di mana ini, mau berteduh di mana? Karena kalau perjalanan itu dilanjutkan, maka seluruh buku-buku beliau akan rusak, dan zaman dahulu kan buku itu sangat mahal. Untuk memiliki satu nuskha, satu nasah buku itu tunggu 1-2 bulan, karena ditulis tangan kan, bagi upah kepada orang yang menulisnya. Lalu beliau melihat ada gundukan batu, terlihat ada lubang di situ, ternyata itu goa. Beliau masuk, melihat, wah ini layak untuk dijadikan tempat berteduh sementara seperti itu. Beliau datang duduk sambil berpikir apa yang akan terjadi ketika beliau telah sampai ke kampung halaman beliau. Di tengah-tengah beliau merenung berpikir, tiba-tiba pendengaran beliau itu tercuri oleh bunyi gemericik air, titik air yang jatuh dari atas. Lalu beliau mencari tahu di mana titik air itu jatuh. Dan ketika beliau menemukan, ternyata titik air itu jatuh di atas bongkahan batu yang sangat keras. Batu yang sangat keras. Batu cadas lah istilah kita. Tapi ternyata tetesan air itu mampu melobangi batu yang sangat keras itu. Sampai batu itu lubang. Beliau berpikir, ini batu keras, nggak punya otak, nggak punya hati. Tapi bisa juga hancur oleh titik air yang sangat sedikit dan lambat. Seperti itu kan. Lambat, slow lah istilah itu. Oh, kalau seperti itu, apatah lagi saya? Saya ada otak, saya ada iman, saya bisa berusaha. Pasti saya akan bisa faham seperti sahabat-sahabat saya yang lain. Ini hanya proses, kata beliau seperti itu.
Lalu kemudian beliau keluar dari gua itu setelah hujan reda dan kembali ke guru beliau. Ya. Guru beliau terkejut, kagetlah. Ahmad, kamu masih ada di sini? Nama beliau kan Ahmad. Kenapa kamu nggak pulang? Ya Syekh, saya sebenarnya sudah pulang, tapi ya beliau ceritalah apa yang terjadi. Ya. Sebelum beliau pulang, sebenarnya Ibnu Hajar itu adalah orang yang sangat tekun. Diceritakan dalam sejarah kehidupan beliau, beliau belajar itu untuk menjaga agar tidak tidur, beliau duduk di tepi telaga. Kalau istilah kita itu tepi sumur lah. Sumur. Atau ya di tempat yang apabila beliau ngantuk bisa langsung jatuh seperti itu. Ada riwayat yang lain juga yang mengatakan bahwa beliau memasang balok, memasang kayu di atas telaga atau sumur itu sambil belajar menghafal. Jadi kalau seandainya beliau ngantuk, maka beliau akan langsung ya terjun masuk ke sumur itu. Itulah mujahadah yang beliau lakukan. Nah, singkat cerita, guru beliau berkata, kok kamu belum pulang? Kata beliau, saya sudah pulang sebenarnya, tapi ya saya balik lagi lah karena saya masih mau belajar. Beliau ceritakanlah apa yang terjadi. Nah, setelah itu beliau mentajdid niat, memperbarui niat beliau untuk belajar dengan tekun dan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam beberapa bulan saja Allah Subhanahu wa taala sudah membuka hati dan pikiran beliau. Jadi seluruh pelajaran yang beliau pernah dengar dan beliau pernah tulis, beliau pernah baca semenjak beliau belajar di tempat guru beliau itu seolah-olah dituangkan ke dalam hati dan jiwa beliau. Semuanya beliau ingat, semuanya beliau faham, dan semuanya beliau boleh sampaikan, bisa sampaikan, ya, bisa takbirkan dengan ucapan. Nah, ini sebagai contoh bahwa proses itu bukan segala-galanya, tapi proses menentukan segala-galanya. Jadi kita tidak boleh menilai seseorang ketika sedang berproses. Ya. Biarkan aja dia, doakan, bagi motivasi. Dan pada akhirnya ya, Ibnu Hajar menjadi imam yang Masya Allah luar biasa. Mendapatkan gelar Ibnu Hajar, anak batu. Bukan sebab ayah beliau bernama Batu, tetapi itulah julukan atau gelaran beliau karena beliau mengambil hikmah dari sebongkah batu yang berlubang disebabkan titisan air yang begitu slow, lambat. Nah, demikian juga hati kita. Nah, ketika kita menjadi seorang guru, ya kita harus meletakkan atau mendudukkan seluruh murid itu sama. Yang pintar, yang bodoh, yang cepat menghafal, yang tidak cepat menghafal, kita harus adil. Memberikan kasih sayang, memberikan perhatian dengan sama rata. Jangan kita beda-bedakan. Karena apabila kita membeda-bedakannya, maka itu akan semakin merusak mentality atau mentalitas seorang murid. Dia akan berkata, kok murid yang itu terlalu disayang, kalau kami ini biasa-biasa saja. Itu akan merusak mentality atau mentalitas ya, murid. Kita sama ratakan kasih sayang itu. Seperti yang telah dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW kepada seluruh sahabat, beliau tidak membeda-bedakan. Bukan mentang-mentang Sayyidina Ali sebagai menantu beliau lebih diutamakan dan lebih dispesialkan oleh baginda Rasulullah dibandingkan sahabat yang lain. Sama aja. Allah lah yang memberikan keutamaan dan keistimewaan kepada masing-masing para sahabat sesuai dengan kelayakan yang mereka miliki. Adapun cara berinteraksi baginda Rasulullah SAW kepada mereka sama, kepada anak beliau pun sama. Beliau menyamaratakan seluruh manusia, memberikan kedudukan mereka sesuai dengan kemuliaan yang ada pada diri mereka. Begitulah akhlak yang diajarkan oleh Islam dalam mendidik. Tidak seperti ajaran agama lain. Agama lain kan membeda-bedakan. Ada kasta-kastanya lah istilahnya. Oh, ini kastanya Brahma misalnya. Oh, ini tempat duduknya harus lebih bagus, lebih nyaman dan lain sebagainya. Oh, ini ya kastanya lebih bawah, ini duduk di bawah aja lah. Enggak boleh seperti itu. Dalam Islam enggak seperti itu. Tapi dalam ajaran agama yang lain, manusia itu dikotak-kotakkan atau dipisah-pisahkan oleh kasta. Kalau Islam tidak. Islam itu sama saja. Semuanya sama. Yang membedakan adalah takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Jadi kata beliau,
Wa yanbaghi alla yata'adhama 'alal muta'allimin, dan menjadi layak atau selayaknya, sepatutnya seorang guru tidak sombong, tidak bongkak, tidak angkuh kepada murid-muridnya. Bal yalinu ilaihim wa yatawadha'a lahum, akan tetapi hendaklah dia bersifat atau bersikap lemah lembut dan tawadhu kepada mereka, tawadhu. Baginda Rasulullah SAW adalah makhluk yang paling mulia, makhluk yang paling istimewa, tetapi walaupun demikian beliau tetap bersifat tawadhu kepada seluruh para sahabat. Ya, sama ada sahabat senior maupun sahabat junior, sama ada kepada manusia ataupun kepada benda-benda yang lain, makhluk yang lain. Sampai diceritakan dalam beberapa riwayat, kalau beliau menggunakan sendal atau selipar, beliau mengangkat selipar itu dan meletakkannya dengan tangan. Kalau kita kan biasa kita sorok-sorok guna kaki kan, mencari selipar. Kita mencari selipar menggunakan kaki. Kita angkat selipar menggunakan kaki. Kalau baginda Rasulullah SAW tidak. Beliau tunduk, merunduk, ambil selipar itu, ambil sendal itu, beliau gunakan. Demikian juga apabila ingin melakukan sesuatu yang sebenarnya tidak perlu menggunakan tangan, boleh menggunakan kaki, beliau tidak menggunakan kaki, beliau menggunakan tangan, ya, sebagai bentuk sifat tawadhu beliau. Contoh misalnya ada sampah kan, kalau kita kan biasanya buang sampah yang bisa kita sorok-sorok, yang bisa kita geser-geser pakai kaki, kita menggunakan kaki. Kalau beliau tidak, beliau menggunakan tangan sambil nunduk kayak gitu. Itulah sifat tawadhu baginda Rasulullah SAW. Hingga suatu saat beliau bersabda, "Man tawadha'a lillahi rafa'ahullah." Sesungguhnya barang siapa yang bersifat tawadhu karena Allah Subhanahu wa taala, mesti Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajatnya. Sifat tawadhu ini bukan hanya kepada sesama manusia, tetapi kepada seluruh makhluk lah. Kepada seluruh makhluk. Kita kena hormat, kita kena sifat tawadhu, rendah hati kepada mereka. Faqad jaa'a fit tawadhu'i li ahadin nasi asya'u katsiratun ma'rufah. Fa kaifa bihaula'i alladhina hum bimanzilati auladihim ma'a ma hum 'alayhi min al-ishtighal bil Qur'ani ma'a ma lahum 'alayhi min haqqi as-suhbati wa taraddudihim ilayhi. Faqad jaa'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala linu liman tu'allimuna wa liman tata'allamuna min. Banyak hadis yang menjelaskan tentang perintah untuk bersifat tawadhu kepada seluruh manusia, dan hadis itu adalah hadis yang cukup masyhur, terkenal. Apatah lagi bersama mereka, yaitu para murid, yang mana mereka itu kedudukannya sama dengan anak sendiri, anak kandung lah, di mana juga mereka mempunyai hak untuk dihormati karena mereka adalah pelajar Al-Quran. Demikian juga mereka mempunyai hak untuk dihargai karena mereka adalah orang yang senantiasa bersama kita, bersuhbah, haqqus suhbah namanya. Demikian juga senantiasa datang berjumpa dengan kita. Maknanya mereka ini adalah orang-orang istimewa yang memang wajib kita hormati, wajib kita berikan hak untuk dihormati, untuk dimuliakan. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Linu liman tu'allimuna wa liman tata'allamuna minhu." Bersikap lemah lembutlah kalian kepada murid-murid, dan demikian juga kepada guru, orang tempat kamu mengambil ilmu. Datang jumpa dengan guru, sopan, berakhlak, tawadhu, kan? Berkhidmat kepada guru itu merupakan bagian daripada kewajiban kita kepada guru. Kalau para ulama zaman dahulu, selipar atau sendal guru itu menjadi rebutan. Menjadi rebutan untuk angkat selipar guru, letak. Guru itu macam raja lah zaman dahulu. Kalau sekarang guru itu macam kawan je. Malah terkadang-kadang kita nampak guru itu diperlakukan lebih rendah dibandingkan kawan. Na'udzubillah, patutlah ilmu kita tak berkat. Kalau zaman dahulu, seorang guru itu lebih dimuliakan dibandingkan seorang raja.
Luar biasa. Para imam, para ulama zaman dahulu, ketika mereka masih belajar lagi, berinteraksi dengan guru itu, Masya Allah, di hadapan guru itu macam seorang hamba lah, ya, budak kalau dalam bahasa Indonesia, tunduk, macam itu. Allahu Akbar. Ya, selipar atau sendal guru itu menjadi rebutan. Berkhidmat, mereka itu menunggu bila guru itu memerintahkan sesuatu ke atas mereka untuk berkhidmat. Kalau kita kan sekarang, kita berusaha untuk menghindar agar guru kita tidak menyuruh melakukan sesuatu apapun ke atas diri kita. Karena kita takut letih, takut lelah, takut disusahkan, macam itu kan. Karena kita tidak paham tentang keberkatan. Kalau ulama zaman dahulu, mereka memang selalu menunggu perintah daripada syekh. Malah tugas atau perintah daripada syekh itu lebih membahagiakan dibandingkan emas permata. Sebab mereka paham bahwa ridha seorang guru kepada muridnya itu adalah futuh. Itu adalah keberkatan. Itu adalah terbukanya hati, kunci terbukanya hati. Allahu Akbar. Dulu guru kami pernah bercerita adab dan akhlak seorang murid yang luar biasa di zaman dahulu. Ya. Ada di Pulau Jawa seorang murid yang dihantar untuk mengambil ilmu atau belajar kepada seorang kiai. Dihantarlah oleh ibu beliau, ayah beliau untuk pergi belajar. Ya, perjalanan cukup jauh lah. Ya. Sampai ke pondok pesantren tuh, guru berdiri datang menyambut. Silakan masuk. Kata orang tua si murid ini, Pak Kiai, saya serahkan anak saya ini untuk dididik, untuk ditarbiyah, untuk diajar. Ya, saya serahkan saya serahkan sepenuhnya lah kepada Pak Kiai. Mau dipukul silahkan, mau apapun silahkan. Nah, ini luar biasa orang zaman dahulu kan. Mereka betul-betul percayalah kepada para ulama. Apapun yang tuan guru atau Pak Kiai mau lakukan kepada dia, silakanlah. Mau pukul, mau jewer, mau apa, mau ketuk kepala, silakan. Mau rotan, silakanlah. Ya, Kiai itu pun tersenyum. Oke, terima kasih. Lalu kedua orang tua si murid pulang kampung. Kemudian murid ini dipanggil oleh Pak Kiai. Sini kamu. Nah, sekarang saya kasih tugas, kata beliau. Tiap hari tugas kamu satu saja, nggak ada kerjaan yang lain. Ya, cari rumput dan urusi kambing-kambing dan lembu-lembu saya itu. Cari rumput di sawah, cari rumput di manapun, padang, ya, bagi makan kepada lembu dan kambing-kambing saya itu. Tiap hari seperti itu tugas kamu. Ya, mulai daripada pagi sampai pada petang. Itu tugas kamu. Kamu nggak perlu ikut belajar bersama kawan-kawan kamu itulah, kata beliau. Ya, karena beliau adalah murid baru, ya beliau ikuti apa yang diperintahkan oleh kiai itu. Tiap hari seperti itu. Ya, bangun pagi, sholat, setelah itu ya cari rumput, ngurusin ya ternak, ya, sapi dan lembu dan kambing-kambing gurunya. Tiap hari seperti itu. Sampai belasan tahun. Sampailah suatu saat beliau bercermin, guna cermin kaca kan. Tengok rambut dah beruban dah. Allahu Akbar. Tak sangka dah belasan tahun duduk kat pondok itu. Dah beruban. Lalu ada utusan daripada orang tua dia, cakap, Abdullah, orang tua kamu berpesan kepada kamu melalui saya agar kamu pulang saja. Sudah lama kamu mondok dan ya kamu pulang berdakwah, menikah dan berdakwah lah. Masyarakat sangat menunggu dan sangat mengharapkan ilmu kamu. Kemudian datang jumpa dengan guru beliau, dengan kiai itu, dan mengutarakan atau menjelaskan apa yang diharap dan diminta oleh ibu beliau. Kiai itu tersenyum, bagus. Silahkan pulang, memang sudah saatnya kamu pulang. Sudah saatnya kamu pulang. Ya. Murid itu pun heran, bingung kan, kok sudah saatnya? Saya kan belum pernah belajar.
Lalu kemudian murid itu berkata, Kiai, gimana nih saya mau pulang? Saya kan belum pernah diajar, saya belum pernah belajar kayak kawan-kawan yang lain dah khatam berapa puluh kitab, belasan tahun kan. Saya pula nih, jangankan belajar satu kitab, ya, lihat jenis kitab pun saya belum pernah punya, kata beliau. Bagaimana saya mau pulang? Kata beliau, pulang aja. Saya sudah restui kamu, sudah redha kamu pulang. Ini ada beberapa hadiah kitab dari saya. Sekejap, tunggu sekejap. Nah, beliau masuk bilik, terus mengambil beberapa kitab. Kitab fiqh, kitab hadis, dan lain sebagainya. Ini adalah kitab-kitab saya yang saya hadiahkan kepada kamu sebagai bukti cinta dan terima kasih saya karena kamu telah mengurus kambing-kambing dan lembu-lembu saya belasan tahun itu. Semakin bingunglah murid ini kan. Kenapa pula? Macam tuh, saya tak diajar satupun kitab atau apa. Macam mana saya nak baca kitab tuh nanti? Tapi dia yakinlah kepada guru dia dan kata guru dia, saya doakan. Insya Allah kamu akan menjadi orang yang berkah. Orang yang bermanfaat. Saya doakan. Insya Allah. Allah akan senantiasa memberikan hidayah dan taufik serta sokongan kepada kamu. Sebab guru dia cakap macam itu dah. Oke. Cium tangan, bawa seluruh kitab-kitab dan seluruh barang-barang beliau, balik kampung. Di kampung tuh masyarakat dah buat persiapan untuk penyambutan. Macam ya syekh besar lah beliau disambut. Ya. Beliau pun semakin nervous lah, semakin grogi lah, semakin takut, risau, bercampur aduk lah perasaan beliau. Lalu ya, beliau disambut, ada jamuan makan, Masya Allah luar biasa. Setelah beberapa hari, masyarakat mulai datang berkunjung ke rumahnya untuk bagi soalan tentang agama, bertanya tentang hukum lah seperti itu. Dia semakin bingung, semakin risau, semakin takut. Setiap pertanyaan yang ditanyakan oleh masyarakat, beliau bilang, mohon maaf Pak, saya ini sebenarnya nggak seberapa paham, nggak terlalu paham tentang ilmu agama ini. Saya waktu mondok dulu saya nggak pernah belajar katanya. Ya, saya datang hanya untuk berkhidmat kepada guru saya. Coba Bapak dan Ibu datangi itu kawan saya, namanya si Fulan. Dia itu lebih senior dari saya, dia itu lebih alim, lebih hebat dari saya. Ya, silakan datang kepada dia bertanya tentang agama. Kata masyarakat nih, Pak Kiai, kami sudah datang kepada ustadz itu, kepada tuan guru, tapi jawaban tuan guru itu tidak memuaskan dahaga keilmuan kami. Kami nggak puas hati dengan jawaban tuan guru itu. Loh, kok bisa? Kata tuan guru ini. Ya memang seperti itu kenyataannya. Semakin bingunglah ya, tuan guru ini. Setelah itu beliau teringat dengan kitab yang dihadiahkan oleh syekh itu. Ya. Lalu kemudian beliau berkata kepada beberapa jamaah yang datang, mohon maaf ya, tunggu sebentar. Saya mau masuk ke kamar saya dulu, saya mau lihat kitab yang dihadiahkan oleh guru saya. Mudah-mudahan, moga-moga, ya soalan-soalan para jamaah sekalian, saya boleh dapat jawaban dia daripada kitab itu. Walaupun dalam hati dia pun risau kan. Macam mana saya nak faham tentang kitab itu, belajar nahwu shoroh pun tak pernah. Beliau datanglah. Beliau masuk ke bilik itu, mengambil kitab dengan penuh hormat, sebab itu adalah hadiah dari guru dia. Dia buka, berdoa kepada Allah, ya Allah, bukalah hatiku ya. Bila mana dia buka kitab itu, Allah, isi kitab itu macam air yang dituang ke dalam akal dan hati beliau. Lisan beliau tak boleh berhenti untuk menyampaikan ilmu dan menjawab seluruh soalan daripada masyarakat itu. Dia tak sedar. Lisan beliau itu cakap plak. Dalil dia, Masya Allah luar biasa. Itulah yang dimaksud dengan keberkatan. Dan alhamdulillah setelah itu beliau menjadi ulama yang sangat masyhur, ulama besar, dan menjadi orang yang sangat dicintai oleh masyarakat. Sebab apa? Berkhidmat kepada guru. Sekarang nih sekolah-sekolah yang ada di negara kita, di Indonesia, Malaysia, silabus pendidikan itu luar biasa. Kalau dalam bahasa Indonesia silabus ya. Pendidikannya bagus.
Ya kan, subjeknya pun Masya Allah luar biasa, tahfiz, fiqh, dan lain sebagainya. Tapi yang kurang itu khidmat kepada guru. Sehingga para pelajar walaupun dia orang pandai dalam ilmu, tapi ilmu itu kurang bermanfaat. Sebab apa? Ya, tak pernah berkhidmat kepada guru. Untuk mendapatkan keberkatan daripada ilmu, cara dia adalah dengan berkhidmat kepada guru. Untuk mendapatkan ilmu atau ampas-ampas kepada ilmu itu belajar, tapi untuk mendapatkan hakikat daripada ilmu demikian juga. Keberkatan daripada ilmu, cara dia adalah berkhidmat. Nah, saya nampak sekarang pondok-pondok yang ada di negara kita ini khidmat kurang. Ya, kurang berkhidmat kepada guru. Bukan bermakna guru itu sangat perlu kepada khidmat para murid. Tak. Dia orang pun berdikari kan, dia orang boleh buat apapun juga yang diperlukan oleh kehidupan mereka, tetapi ya kita sebagai seorang murid itu mempunyai kewajiban untuk berkhidmat kepada guru dan juga agar kita mendapatkan keberkatan daripada ilmu guru dan juga ilmu yang kita pelajari, seperti itu. Tapi kalau sekarang kita membahas tentang adab murid kepada guru di hadapan masyarakat, apatah lagi masyarakat intelektual sekarang kan, masyarakat pandai-pandai. Terkadang ada yang menilai dan beranggapan bahwa itu adalah jenis penghambaan kepada guru, perbudakan kalau dalam bahasa Indonesia. Ini penilaian yang sangat keliru. Itulah adab yang diajarkan oleh Islam, memang seperti itu. Para sahabat ketika mana mereka bersuhbah atau bersahabat, hidup bersama baginda Rasulullah, Allahu Akbar. Baginda Rasulullah SAW itu memang melebihi raja. Selipar, ada tukang selipar khas yang mengangkat dan menjaga selipar baginda Rasulullah. Ada sahabat yang tugas dia khidmat khas untuk mengambil air wudhu, untuk mengambil air, untuk mandi baginda Rasulullah, untuk basuh tangan, untuk makan. Para sahabat bagi tugas. Betapa indahnya kehidupan para sahabat. Luar biasa. Malah, Allahu Akbar, ada di antara sahabat itu yang tugas dia satu aja. Ya, nak tada air ludah baginda Rasulullah SAW. Ada ke raja macam itu? Di dunia ini tak ada. Baginda Rasulullah aja. Para sahabat berebut ludah baginda Rasulullah. Sampai-sampai baginda Rasulullah SAW tak dibenarkan oleh sahabat untuk meludah ke tanah. Bila mana beliau nak meludah, para sahabat dah berebut dah. Minta. Itu baginda Rasulullah SAW. Allahu Akbar. Kalau kita ada seorang murid buat macam tu ke guru dia, oh hancurlah kiamat dunia. Para sahabat minta air ludah baginda Rasulullah SAW itu, dan para sahabat yang lain berebutan minta walaupun sedikit, disapukan ke wajah tubuh, mengambil keberkatan. Ya, luar biasa. Dan ludah baginda Rasulullah SAW itu bukan macam ludah kita. Ludah beliau itu wangi lah kan, tak ada bau langsung. Ya, ada seorang sahabat, tak ingat nama beliau itu siapa, punya 2 istri sahabat ini. Biasalah masing-masing istri ini berebut mencuri perhatian suami kan. Kalau giliran dia saja buat betul-betul tampil secantik mungkin agar suami itu lebih cinta kepada dia dibandingkan ya istri yang kedua lah, seperti itu. Masing-masing bersaing. Masing-masing istri ini bila mana datang giliran suami dia datang ke rumah dia, menggunakan minyak wangi, minyak parfum yang paling mahal lah, yang paling harum lah, paling wangi. Sampai suatu saat seorang sahabat ini yang telah mengambil air ludah baginda Rasulullah dan beliau sapukan ke wajah dan juga baju beliau, sampai ke rumah istri ini, ya, sedikit pun tidak terkesan oleh bau wangi daripada minyak wangi yang digunakan oleh istri dia. Istri dia pun bingung, hairanlah, kenapa suami saya tak ada respon pun? Dan beliau mencium bau sesuatu yang wangi, sesuatu yang tak pernah beliau hidu atau cium seperti itu, sebelum itu. Wangi sangat. Dah berhari-hari dah tuh. Lalu sang istri bertanya, "Bang, abang guna minyak wangi sendiri kan?"
Tak, saya tak pernah guna minyak wangi. Ya, kan ke orang yang selalu bagi minyak wangi kepada saya bila mana saya datang. Saya tak pernah guna minyak wangi, tapi abang wangi sangatlah. Saya tak pernah cium atau menghidu bau minyak wangi macam ni. Mana ada, saya tak pernah guna pun. Barulah beliau ingat bahwa beberapa hari sebelum itu beliau pernah mengambil air ludah baginda Rasulullah SAW dan disapukan ke tubuh beliau. Masya Allah. Itulah keberkatan dan hebatnya. Apapun yang datang daripada baginda Rasulullah SAW, tak kira keringat ke, ludah ke, dan lain sebagainya. Kalau kita, luar biasa. Orang larilah kan. Nah, macam itulah cara para sahabat berkhidmat kepada baginda Rasulullah SAW. Dan itu yang kita perlukan saat ini. Berkhidmat kepada guru. Agar guru semakin cinta, semakin redha kepada kita. Sebab redha dan cinta guru kepada kita itu adalah futuh. Terbukanya hati. Ya, pembuka hati. Kalau misal kita pandai, ya, hafaz Al-Quran, tapi guru tak cinta kepada kita, maka hati tidak akan pernah terbuka. Hati tidak akan pernah terbuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan pernah menuangkan air ma'rifah ke dalam hati kita. Sebab guru tak redha. Manakala hati guru ini merupakan pintu kepada redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti mana kedua ibu bapak kita akan menjadi asbab Allah Subhanahu wa Ta'ala redha kepada kita. Apatah lagi guru, yang kedudukan guru ini lebih mulia dibandingkan ibu bapak kita. Kata para ulama macam itu. Nanti para sahabat boleh baca dalam kitab Sirajut Talibin, syarah kepada Minhajul Abidin. Kata pengarang kitab Sirajut Talibin itu, beliau mengatakan bahwa kewajiban berkhidmat kepada guru mursyid terutamanya, itu lebih besar dibandingkan kewajiban berkhidmat kepada ibu bapak kandung. Sebab ibu bapak kandung ini setakat sebagai asbab kita terlahir ke dunia ini. Manakala guru mursyid kita, guru kita itu sebagai asbab keselamatan kita dunia akhirat. Kata para ulama macam itu. Oleh sebab itu hargai dan hormati serta cintai guru sepenuh hati. Melebihi cinta kita kepada ibu bapak. Yang dimaksud guru di sini adalah guru mursyid, pembimbing rohani kita. Sebab beliaulah yang akan menjadi asbab Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka hati kita. Allahu Akbar. Wa an Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala qala yanbaghi lil 'alimi an yad'a at-turaba 'ala ra'sihi tawadu'an lillahi 'azza wa jalla. Diriwayatkan dari Ayyub as-Sakhtiyani radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata, sangat layak bagi seorang guru untuk meletak atau menaruh debu di mukanya dan kepalanya, kepala dan mukanya sebagai bentuk tawadhu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan murid-muridnya. Maksudnya diwajibkan ke atas setiap guru untuk bersifat tawadhu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan murid-muridnya. Jangan mentang-mentang dia guru lalu angku dan bongkak di hadapan murid. Tak boleh. Sebab kemuliaan seseorang itu terletak pada sifat tawadhu. Ilmu itu macam air. Ilmu, hikmah, dan ma'rifah itu macam air. Dia akan mengalir mencari tempat yang rendah. Tempat yang rendah. Dia akan mengalir mencari tempat yang rendah dan menggenang kat situ. Demikian juga apabila kita ingin mendapatkan hikmah, ilmu ma'rifah, demikian juga ilmu rahasia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui guru, maka kita kena tawadhu di hadapan guru. Demikian juga kalau sekiranya seorang guru ingin mendapatkan kemuliaan dan keagungan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia kena bersifat tawadhu kepada murid dia. Sebab ketika mana seorang guru itu mengajar kepada murid-murid dia, hakikatnya dia pun sedang belajar kepada murid-murid itu. Ya, macam itu. Ya, seorang guru ketika mengajar, hakikatnya dia sedang belajar kepada murid. Maknanya saling belajar lah. Murid belajar kepada guru, guru pula belajar kepada murid. Ya, maknanya murid itu berjasa kepada guru, seperti mana guru berjasa kepada murid. Kita saling menghormatilah, saling menghargai, karena itulah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faslun, pasal yang ke-8, kita baca sedikit lagi. Wa yanbaghi ay yu'addibal mu'allima 'ala at-tadrij bil adab as-saniyati wasyiyamil mardiyah.
Dan sepatutnya bagi seorang guru untuk mendidik muridnya secara berperingkat. Ya, secara berperingkat mengikut kadar kemampuan seorang murid. Ya. Mengajarkan mereka tentang adab yang luhur, demikian juga perilaku yang baik. Itu yang mula-mula kena diajarkan oleh guru itu kepada murid. Bukan ilmu, tetapi adab dulu. Al-akhlaq qabla al-ilmi, kata Al-Imam Bukhari dalam kitab sahih beliau membuat satu tajuk khas. Al-akhlaq qabla al-ilmi. Mendahulukan akhlak sebelum ilmu. Nah, bagi seorang guru, ketika mana murid itu datang, ya, mondok misal, di pondok dia, maka yang mula-mula diajarkan kepada murid itu adalah adab. Ya, adab kepada Allah, adab kepada baginda Rasulullah, kepada para ulama, kepada kitab, kepada sesama. Setelah itu barulah bagi ilmu. Subhanallah. Wa riyadati nafsihi bid-daqa'iqil khafiyah, dan juga melatih ya murid-muridnya untuk bermujahadah. Ya. Bid-daqa'iqil khafiyah. Ya. Untuk mencari ya rahasia-rahasia dalam hati. Allahu Akbar. Subhanallah. Diajar bermujahadah, melawan hawa nafsu, belajar akhlak dan adab. Untuk apa? Mencari mutiara-mutiara terpendam yang ada dalam jiwa mereka. Wa yu'awwidahu as-siyanata fi jami'i umurihi al-batinati wal jaliyah. Demikian juga membiasakan murid-murid itu untuk senantiasa menjaga diri pada seluruh perkara, sama ada yang zahir, demikian pula yang batin. Menjaga diri daripada perkara-perkara yang buruk. Wa yuharridahu bi aqwalihi wa af'alihi wa al-mutakarrirati 'ala al-ikhlasi was-sidqi wa husnid niyah. Demikian juga memotivasi dan menasihati para murid untuk senantiasa berkata, berucap, demikian juga bertindak tanduk atau melakukan perbuatan secara berulang kali sesuai dengan prinsip-prinsip keikhlasan, kejujuran, dan niat yang baik. Ini yang perlu selalu kita ingatkan kepada pelajar-pelajar atau murid-murid kita. Ya. Ikhlas, jujur, dan niat yang baik. Wa muraqabatillahi ta'ala fi jami'il lahazat. Demikian juga mengajarkan kepada para murid walaupun mereka masih kecil, untuk senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Agar ketika mana mereka nanti belajar, mula belajar kan? Belajar ilmu lah, tadi kan belajar adab. Maka ilmu apapun yang mereka serap, yang mereka dapatkan di madrasah itu akan semakin menambah ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yu'arrifahu anna bidzalika tuftahu alaihi abwabul ma'arif, dan ya, memberitahu kepada mereka bahwa dengan cara seperti tadi itulah Allah Subhanahu wa taala akan membuka pintu-pintu ma'rifah dalam jiwa mereka. Yang pertama tadi mengajarkan mereka tentang adab dan akhlak. Yang kedua adalah melatih mereka riyadhah, mujahadah, untuk membersihkan hati dan ya, menyucikan jiwa agar permata-permata terpendam yang ada dalam jiwa mereka itu nampak. Setelah itu membiasakan dan melatih mereka untuk menjaga diri daripada perkara-perkara buruk zahir dan batin. Demikian juga menjaga diri agar senantiasa jujur, ikhlas, dan mempunyai niat yang tulus karena Allah Subhanahu wa taala dalam melakukan aktiviti apapun ketika mana belajar. Wa yansharihu sadruhu wa yatafajjaru min qalbihi yanabi'ul hikami wal lataif. Dan juga boleh menyebabkan hati itu terasa lapang. Demikian juga akan terpancarlah ya sumber-sumber mutiara hikmah, demikian juga rahasia-rahasia ketuhanan daripada hati yang telah bersih dan telah dilatih dan diriyadhahkan seperti mana yang disebutkan tadi. Wa yubarikullahu lahu fi ilmihi wa halihi wa yuwaffiqu fi af'alihi wa aqwalihi. Demikian juga dengan asbab itu Allah Subhanahu wa taala akan memberkati ya ilmu dia, demikian juga hal keadaan dia, dan juga akan senantiasa memberikan taufik pada setiap perbuatan dan ucapannya. Nah, ini yang perlu kita ingatkan kepada pelajar-pelajar kita, kepada murid-murid kita. Ya. Latih mereka untuk mujahadah. Latih mereka untuk membiasakan diri disiplin, ikhlas, jujur, demikian juga ya, menjaga niat yang baik. Bila mana dia orang dah terbiasa dengan apa yang saya sebutkan tadi, maka untuk
memahami ilmu pengetahuan yang akan mereka pelajari itu sangat mudah. Tapi kalau dimulakan dengan ilmu, bukan dimulakan dengan adab, maka ilmu itu akan semakin menjauhkan mereka daripada Allah Subhanahu wa taala dan keberkatan. Wallahu a'lam bissawab. Para sahabat sekalian, cukup sekian apa yang boleh saya sampaikan pada pagi hari ini. Sebagai kesimpulan, marilah kita menjaga niat kita dengan baik. Apapun aktiviti yang akan kita buat, hadirkan niat karena Allah Subhanahu wa taala. Nak pergi mengaji, nak pergi menghadiri majlis maulid ataupun majlis zikir, letak niat dalam hati lillahi taala, lillahi taala, lillahi taala. Kena jaga niat itu, agar Allah Subhanahu wa taala mengira seluruh aktiviti kita ini sebagai ibadah dan layak untuk mendapatkan qabul daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah petang atau maghrib nanti kita akan teruskan insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Wallahu a'lam bishawab. Para sahabat sekalian, mungkin ada di antara para sahabat yang bertanya-tanya, kenapa Ustaz ini memulakan majlis dengan salawat dan ditutup dengan salawat? Tujuannya ya, agar kefahaman, keberkatan dan juga cahaya daripada apa yang kita pelajari ini bukan mengikut kadar kita, tetapi mengikut kadar baginda Rasulullah, mengikut kadar ridha Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, sengaja atau saja saya mulakan majelis ini dan selawat dan ditutup dengan selawat agar diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan kefahaman serta rahasia atau sir yang Allah bagi kepada kita semua bukan mengikut kadar kita yang kerdil nih, yang tak seberapa faham kan, yang jahil nih, tetapi menurut kadar, mengikut kadar cinta dan ridha Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita bertawassul ya, mencari berkat daripada ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga kita semakin cinta dan sayang kepada baginda Rasulullah, dan semoga Allah Subhanahu wa taala juga semakin cinta dan sayang serta ridha kepada kita semua. Allahumma amin. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.